Yeah. No. Oh yeah. Yeah, well, I started to stream it, but I started to yeah, and about a crack now is Yeah. Okay. You're supposed to imagine like I usually like to rock and 8, 5, 8. Yeah. Grace, tá mé sin ar Fáilte Comhrá 14. Táimid ag coimeád an comhrá beo anseo anois, mé féin agus Julian agus Seán libh ar feadh 16 nóiméad. Woohoo! Agus an chéad ghrúpa eile ag teacht isteach, Seán Ó Maolchlair ó Chomhairle Contae Ard Mhacha. Bíonn an ceamara á athrú gach 88 nóiméad. Okay. Yeah, an bhfeiceann yeah, an bhfeiceann tú ansin agus bhfuil an an físeán beag glas sin a bhrí. Yeah. Yeah, sin é, yeah. Yeah, copy, copy, copy. Yeah. Copy, copy, copy. Seán, an rud a dhéanfaimid ná cuirfidh tú ar mute go fóill agus ansin ag 3 nóiméad Seán, an bhfuil tú sin? Tig liomsa seo a chur isteach. Look. Leis an seo a chur isteach, Mike. Seán. Seán. Fan go bhfeicfidh mé é. Sibhse in ann mé a chluinstin anois? An gcluineann sibh mé? Yeah, cloisimid anois thú so tá muid chun tú a chur ar mute ar feadh b'fhéidir cúpla nóiméad agus nuair atá tú réidh raghaidh muid ar aghaidh chugat. An bhfuil fhios agat ní thig liom focal ar bith a chluinstin ach is cuma. Ok Seán, tiocfaimid chugat i gceann 10 nóiméad, má tá sin ok? Yeah, fadhb ar bith. Alright, ok, go maith agat. Úsáid laptop atá thar a bheith high tech anseo. Hi Seán, you are like ní ní gá duit amach ón gcomhrá, just fágann tú le cineál ceangailte and then by the time just an mic a chur siar arís. Oh no, burn so. Yeah, just also see it. Yeah. Yeah. Yeah, beidh sé just le feiceáil sa chúlra just an seomra and then Yeah. Ní raibh mise ábalta rud ar bith a chluinstin ach sure is cuma. Agus go raibh go gceann general is féidir liom feiceáil is féidir liom cúpla Okay. Oh, just just nuair a thosaíonn tú, déan cinnte nach bhfuil an rud an microphone dearg nuair nuair atá tú ag teacht ar an air. Just finish it leis an Nach bhfuil sé dearg ar nuair a thosaíonn tú. Okay, perfect, John. All right, my. Fáilte ar ais. Tá cúpla nóiméad fágtha roimh Paidí Ard Mhacha ar an aer agus an comhrá is dócha tá 101 ar tá 31 uair a chloig rite anois agus 1.8 fágtha má tá mo chuid mapa ceart go leor. Ní thagann an mapa mór liom fós níos fearr ag an mapa So cuid de na cinn a chuir sí san Ipéis. Leis an bheirt leat nach bhfuil an t-ádh ar fad ag labhairt. Agus dúirt sé muid amach ar aon nós leis an sásta ag dul thar oíche ar an seanní nó sin san. Oh wow. Really? No, imagine some of that. But b'fhéidir go cuirfinn le úsáid you know, sin bhí an imagine. Yeah. You know, Brenda, remember with an imagine and William? With nua like a conference call kind of like microphone that you can on camera. You can go there more if you look at that. No. And village to the con fucking come up and go on Yeah. So, Jennifer, Roheen Tussa in the Oh, Brendan to Vanity. Beo anseo ag Rugbaí Comhrá agus ag Rugbaí Ard Mhacha, hashtag Comhrá 14 idir mo lámha. Ar an scáileán freisin ag muid ar ach mar bhain sé ar snag snag.ie má tá tú ar an togra má tá tú ag buille bosca Oh, sorry. Oh, yeah. Tá an fear sin craiceáilte. Maith go maith thú T-Rex, tá tú ag déanamh an-jab chun a rá, déan an dineasár. Like, Tá déan an dineasár. Agus tá chuid den journal a méid So siúd nach bhfaca é go fóill, déan cinnte go mbreathnaíonn sibh ar Déan an Dineasár ar YouTube ó T-Rexosaurus. Tá sé craiceáilte. Is cineál ceol disco as Gaeilge. Agus gach am a bhíonn ag breathnú air seo, caithfidh mé a rá, conas go bhfuair sé cead é seo a dhéanamh lena páistí ar scoil? No, it's so see you later again, like it's not Cén fáth nach raibh mo Air. Ar an journal ponc ie. Ok Aodhán, tá sé 18:59, so tá muid críochnú suas anois go luath agus beidh Ard Mhacha ag teacht na hair. Chuir mé an microphone ar siúl. Hi Caitríona. Seán! Bhfuil sibh réidh, Seán? Tá, yeah. Tá tá daoine ag bailiú isteach, so yeah. Okay. Bhuel, an bhfágaimid libh é mar sin? Tá an bata ag dul ar aghaidh go dtí Ard Mhacha ó Chomhrá 14. A chairde, tá sibh ar líne ar fud an domhain. Maith sibh. Tá sibh uilig ar fud an domhain. Tá seo á chraoladh beo. Seo Julian agus Aidan. Is maith sibh. Dara agus Caoimhín agus Stefan. Tá siad ag éisteacht libh. Seo milseáin ó Abu Dhabi. Abu Dhabi. Níl a fhios agam an dtig iad a thabhairt ar líne ach tá duine de na múinteoirí againn in Abu Dhabi so ghlac sí milseáin ar ais. An bhfuil B'fhéidir an rá Seán go bhfuil naonúr ag breathnú oraibh faoi láthair. Tá naonúr ag breathnú oraibh. Ó ar fud an domhain. Tá sibh téacs a chur chuig record ar fad agus abair téigh go dtí snag.ie. Caoimhín, cad é mar tá tú? Maith thú féin. Bhfuil an craic leor? Cá raibh sibh ag an deireadh seachtaine? Ag an deireadh seachtaine bhí muid in Springhill ag seinm ceoil ansin. Chonaic mé rud éigin a scríobh Eoin. Scríobh sé rud éigin ar Facebook. Chonaic mé na mascanna nua ag Paul Cearbhall. No, is cuimhin liom dúirt sé liom go raibh siad a dhéanamh but no, chonaic mé iad ar Facebook. Masks scary-áilte. An bhfaca tú? An bhfaca tú na masks? Na masks nua? So bhí mé ansin agus bhí fear ó Stormont ansin, Ford, ó Party Alliance. David Ford. David Ford, aye, bhí sé ann, you know. Agus bhí scaifte mór ann, you know, bhí Ger Donnelly, bhí Gaeilge an-mhaith aige. Mar tá sibh? Sí síos anseo. Tá tú ar an teilifís anseo. Tá tú ar teilifís. Daoine a rachann a chuid den domhan ag amharc ort. Craig Watch. Tá tú, is féidir liom ag amharc ar do féin, is it? Sin duine ar bith ag amharc Oh, ort. right, right. Tá tú sa choirnéal ansin, so. Tú agus Kyle ar bhallaí Mac ó Bhaile, so sin. Sin níos forstine. Fear geal ansin. Is that craic, David? Did craic? Bhí craic ar bith Hang on. Well, give me a punch. Give me a punch, right? Cracker bee. Agus thig leat labhairt leis an domhan. Daoine ar fud an domhain leis an amharc ort. Ar mhaith Tá sé beo. Beo ar líne. Cupán caife más féidir. Cappuccino. Bhfuil airgead agat? Sin tae glas. Money. What a Críostóir, tá tú? Bhí agus tusa óg ag freastal ar ranganna. Nití fadó shin. Rud atá ag tarlú ar fud an domhain. Bhuel, a Stiofáin, cad é mar tá tú? Time dom más féidir leat. Nuair time. Get your vocabulary there. Cad é mar atá, James? Bhuel, a Stiofáin, maith, dul liom. Nó tá seo ar líne ar feadh seachtaine. Tá ciorcal comhrá ar fud an domhain. So tá grúpaí difriúla ag déanamh uair a chloig. Tá seo don ciorcal comhrá seo go dtí 8 a chlog and then ciorcal comhrá amárach ar 11 uair a chloig eile. Ar líne? An bhfuil tú hello a rá leis an domhan mór? Like, tá mílte daoine ag amharc ort, na mílte? Na mílte? Na mílte? Cúpla míle. Cúpla míle. Cúpla milliún. Cúpla milliún. Dá mbeadh fhios acu gur tú tusa anseo, bheadh níos mó ná sin. Ah, yeah. 4,000 acu. Yeah. Jack and Rory, tá Jack and Rory ar siúl anocht. Cad é? Ah, go díreach. Ré. Stephen Tide nó go raibh an bhfuil? Ag na súl, tá seo Dara. Rí Ard Mhacha. Seo an Rí. Rí Ard Mhacha. Rí Oileán Thoraí. Rí Ard Mhacha. So, Rí Ard Mhacha agus Banríon Ard Mhacha. An dtuigeann tú Banríon, Caoimhín? Tá mé ag magadh. Yeah, so Caoimhín, Tomás agus Damien. Sin mac le Rita. Ba mhaith liom go Rita. Sin mamaí s'aige. A bhí ag obair le Gael Linn, nach é? An scéal fan anseo an World Record. Aye, tá siad ag iarraidh World Record a fháil so bíonn grúpa amháin ag déanamh uair a chloig and then téann sé ar aghaidh chuig Baile Átha Cliath nó Gaillimh nó áit éigin eile agus bíonn uair a chloig eile ann. So tá siad ag iarraidh go mbeadh gach rud ar an idirlíon, an rud ar fad. So bhí siad in Toronto sílim sular tháinig siad anseo. So bhí siad in Toronto. So caithfidh mé é a mhair uair amháin. Well, like tá an rud seo ann ar feadh uair go leith, bíonn sé ar 7 go dtí leath i ndiaidh a 8 gach. Gach Luan, yeah, gach seachtain. But an tseachtain seo, tá seo just ar an ríomhaire ar feadh uair a chloig. So 7 go dtí 8. So is féidir fan sa bhaile agus bheith ag éisteacht leis an gcomhrá. Má bhíonn tú ag iarraidh dul abhaile anocht agus thig leat amharc ar snag dot ie. Snag? Snag dot ie agus thig leat amharc ar daoine ag caint i mBaile Átha Cliath nó cibé áit. Tá suim agat i daoine ag caint. That's your thing. Sure. Daoine ag éisteacht. Yeah, so thig leat thig leat amharc ar daoine. Is féidir bheith ag caint leis tú féin. Nuair atá tú ar mire bhí am ag caint leis tú féin. So cad é mar tá tú? No, is that the other Cad é an craic an deireadh seachtaine seo? An raibh tú ag casadh ceoil? An raibh ceolchoirm agat? Níl, níl. Bhí mé agus Treasach sa Bainis. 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 Bainis sa Port na nÓg. Port na nÓg. You know, bainis. Cuireadh tráthnóna. So, you know, níl damhsa ar bith, nó. All right. Bíonn sé difriúil. Oh well. Puritan. Hello, Owen. Is gur chóir é seo a bhogadh ar aghaidh chuig daoine eile. Just, just, just os a chomhair. Cé atá ag iarraidh labhairt ar an ríomhaire? Stefan, ar mhaith leat labhairt ar an ríomhaire? Thig leat achan duine a chur i láthair. Ar an television tá muid uilig anois. Is réalta thú. Réalta? Réalta. Cá bhfuil? Sea, bhfuil muid, tá muid anseo, yeah. Is beag nach bhfuil mé dall, níl mé ábalta. Pardon? Sin an Níl fhios agam, cén sin an oifig tá comhrá? Half a four, 14. Mise Christopher, cá bhfuil Gearóid? Gearóid anseo. Gearóid, bogann on. Ar an teilifís arís. Ah, no, no, no. Agus geall An bhfuil craic ar bith san meánrang roimh na Daithí agus daoine eile? Bhí an Daithí ag scoirteadh amach mar spreá. Ó, sin na buillí eile. Tá blas Daithí an-difriúil. Tá muid ar an teilifís. Tá tú. Tá spás go leor. Seo ar an taxi. Tá blas. Tá muid ar an teilifís, Pap. So, tá tú ar an teilifís, Pap. Sin ar an Aye, is as County Mayo. Aye. Well, tá cailín as Calvin. Aye, tá blas. Aye, deir sé, no, deir sé, deir muid go raibh muid, deir sé go raibh muid. Go raibh muid. Chuir mé le ceap An bhfuil Gaeilge agat? Ar na bráthair Christy a Raibh. Sin blas, sin an chanúint. Bhí lán na scoil na bráthair Christy as Cúige Mumhan. Oh, yeah. Ah, tá sí in ospidéal sin. Bhris sí a hip. Bhris sí a hip. le hip. Well, bhí mo bhí mo mháthair den timpist ar an bhóthar. Bhris sé na ribeanna, seachtar ribeanna agus an sternum agus bhris sé an lámh. Tharla sé ó shin, tharla sé ó shin, taobh amuigh de Bhéal Feirste, bhí mo dheirfiúr ag tiomáint agus bhris, bhris í dó lámh. Ah yeah, bhí sé am, am, you know, Tá cuimhne agam mo mháthair Thit sé ar. 19 uair ar trolley san ospidéal Droichead Átha, you know, so anois tá sí in ospidéal Mhuineacháin. Thit sé an ospidéal Monaghan go fóill, Monaghan, tá sé cóngarach go Sin leor. physiotherapy, you know. Cad é a tharla don thit sé nó? Just thit sé ar Bheidh sé Aifreann Aifreann cuimhneacháin le m'athair leis. Sin an saol. Cuir eolas ar Talkback inniu. Ar chuala tú Talkback inniu? Scríobhadh litir chuig Sunday Life faoin bhfíordhuine a bhí ag obair san Stevensons, athair Keys. Sin franchise, you know, ar gach ollmhargadh in Sé Chontae. Sin tráth. Luath agus feiceann an Ceannfort an organisation sin an t-alt a bhí sa nuachtán, chuir sé glao chuig an manager, bainisteoir, na rudaí a chur amach ar an tsráid. Go fuair siad bata an bhóthair. Agus bhí siad ag caint faoi na rudaí mar sin, bhí an ann fear as here, Timmy na hÉireann. Coiste. Coiste. Well, it's criminal, criminals, you know, criminals alike. Tá muid anseo, cá bhfuil tusa? Tá stáisiún na Peace ag amharc ar an talamh. So, sin an topic agus bhí sin bhí na hir cimí cuma nó tá siad geadaithe nó an bhfuil sé ceart an rudaí sin mar in So bhí an chuid is mó ag rá caithfidh siad rud éigin a dhéanamh nó cén fáth a bhfuil na rudaí sin amach i dtús Tá siad contúirteach nó rudaí mar sin, well, caithfidh an eochair suas na sráid nó má tá siad ag dul amach caithfidh siad rud éigin a dhéanamh. Ar mhaith linn na rudaí sin a bheith mar an dóigh, an rudaí sin. Iad nó léirse. Bhuel, bhí ceann acu ann, níl a fhios agam cén t-ainm, ach uafásach, bhí sé uafásach. B'fhéidir go bhfuil siad poblachtánach. Shíl mé go raibh mé ag éisteacht le SDLP nuair a bhí sé ag caint, ní raibh clue dá laghad aige. Is beag nach raibh duine ag rá, dúirt sin for mbun an talkback, is criminal who, you know, is criminals iad agus dúirt sé rud ar bith. Níl siad ODCs. So b'fhéidir, you know, an airphróbáil ar Ar bhíonn sé caint gas a bhíonn sin Chuir mé text chuig an clár ag rá is mór an trua nach bhfuil siad ag cur ceisteanna ar the potential employer mar raibh siad sin faoi ghlas am ar bith nó drug dealers agus embezzlers nó rudaí mar sin ach ní chuir mé rud ar bith. Right, na ranganna ar an Chéadaoin, cén fáth nach bhfuil tú ann? Bhí an orm ag obair anois tá an aige bhí orm obair. Anois níl ach comhrá Poland an oibre a dhéanamh. Bhí orm é a dhéanamh ansin. Súil agam go mbeidh mé ann. Tá tú faoi bhrú anois. But sin nó níl Tá tú ag obair do fhéin caithfidh tú fucking níos mó a chur isteach. Ag deireadh an lae beidh dhá pay packet agat. Airgead go leor air. Ní fheicim sin. Níl ach seachtain anois but táimid ag déanamh comhrá gach aon so. Cá mhéad duine atá ann? Seachtar. Dara, seachtar. Dara, Dara, beidh Dara. Like cur snas ar do teanga, you know. Agus ag léamh píosa. But ní gramadach ar bith, no, sin. Sin ar dóigh. So, Stephen, cuir an rud sin ar an tab eile b'fhéidir. Yeah. Tab eile. So beidh brú orthu rud éigin a dhéanamh. Ceann? Anseo? Dolores, cuir Caint, no, Dolores, sin an fáth a bhfuil tú anseo anocht. Just talk among yourself, but make sure you can see yourself. I can't see anything. Oh, the Skype. I don't know. Yes, That's in the speaker. In the speaker. Go dé an operator. Sin na Lutron guards. Sí, bhí an person donor. Bhí gairdín in Abu Dhabi. Gairdín ar saoire agus tá tá an éan ag ag obair Abu Dhabi tá sé teagasc dornas teaching in Abu Dhabi. Sé tá tá sé inta tuirse. Well, that's B'fhéidir go bhfuil mé muid ar an teilifís anocht. Do you escape? Do you escape? Níl fhios agam seo m'aghaidh. Is sé is mise anseo. Amach an tchíonn tú? Turn it off. I don't know how you make it bigger. No, you just tá muid ag comhrá. I wouldn't even understand it in English. Oh, níl mé computer literate. Bhfuil tú? An bhfuil tú? The problem Bíonn tú ar an is here for people over a certain age. Skype. Bíonn tú ar an ríomhaire. Do you be on the computer? That's my own computer. Anois agus arís. Bhuel níl mé tá mé ag email. Email. Agus ag ceannach leabhar. Netflix? Huh? Agus Netflix? Netflix? Ar an ndúirt. Ná bí ag caint i mBéarla na. Cé an uair sin. Hello. Bhfuil mé ceaptha bheith ar seo? Feicim an Seán. Níl. John. Yeah. Logáil amach as. 4 4. Yeah, déan é anois. No, bhíos air agus cheap mé go raibh sibhse imithe abhaile. Okay, stop. So, what would it be tarlú anois?